Wah, jagoannya. Dah, nih. Ya, yang begini. Ya, Nah, apa lu? gile. Model kayak apa, Bang? Eh, sorry ya, gua lawan lu. Ya. Mana lawan gua? Lu nih, lawan lu nih. Eh bang, jadi lu lawan gua, Bang. Iya. Badan kecil gini melawan gua, mending balik. Kecil-kecil begini sakti. Sakti apaan, Bang? Kemarin di kampung gua cuma dua rumah kebakaran. Cuma rumah gua doang yang selamat. Sakti juga lu rumah lu. Gua yang bakar, Pak. Lah, pantesan kebakar. Sakit, pelan-pelan. Oh, buset. Bukan cuma gocap. Jalan lu. Eh bang, burung perkutut, burung betulang, eh turun ke bawah makanin daun saga. Makan lu. Eh bang, badan lu tinggal kentut sama tulang. Lawan lu gua ketiga. Jalan lu. Eh, Bang, dia kata lu gua kecil gua banting lendur lu. Set, kira gua gas LPG. Kompor Cik. Udah pakai lama, Bang. Beri. Eh bang, abis ngompol makan ikan teri, ini ketapel pakai kiri nih. Eh, Bang, gue bukti jalan mana nih gua.